All these hookup girls for Naija. It is high time una look for another job to dey do. It is high time una go look for another job to dey do. Dem go dey kpai kpai una. Una go still dey insist. Una still dey embark on wetin make dem dey kpai kpai una. You understand? So why am I saying this now? Just you go see wetin I dey show you so. This very girl so, this guy wey dem dey tell am make he untie the girl so, this guy now take this girl out as a hookup now, hookup girl, carry her out go hotel. So as dem reach hotel now, he come tie the girl up. Nobody know wetin transpires wey lead to wetin make am tie her up, or because as e dey be now, everybody feel say this guy maybe na ritualist he be, or e get wetin he wan do, whether he wan kpai the girl, remove some money things for her body, nobody knows. You understand? So in process of doing all those things, tying the girl, tie her mouth, tie her everywhere. You understand? So tie her join chair wey she for sit down so. So na so people come, somebody be like say na the neighbor person, let me just call am neighbor, wey still, you know, lodge for there, come dey hear the sound of the girl voice. Na there he come raise alarm, go meet receptionist, tell am say, ah, it's like someone is being, you know, something dey happen to somebody there. You know, if na some H, dem no go mind you, because all H, any H wey you enter, all those kind of sound dey common. You understand? So many people go feel say maybe na, you know, na knack dem dey knack, because many of them sef, once dem dey knack, na so dem go dey scream out. Dem no go even reason am say people dey lodge for that same H close to them. You understand? So this one now, e just say, e be like say na just God sent to this girl. Maybe this girl, I believe say e dey pray well well, or e get person wey dey stand for her in prayer. You know, in terms of prayer, God dey her side, because this one for be the end. Now maybe dem for don still, by now, people, bloggers for don still carry am say dem kpai one girl for inside H. You understand? So inside hotel, maybe dem for don even declare the boy wanted, or dem for no even know who do am. You understand? So, and secondly, it is high time wey all these hotel management make dem improve in their security. You understand? So no be to go dey mount camera for inside hotel room wey person dey lodge. No be just so dem take dey do security. You no fit dey mount camera for inside hotel wey person dey lodge. People go lodge, you mount camera there. What are you doing with the camera? Do you want to be seeing their nakedness? No be so dem take dey security take dey work. You understand? So make una dey mark, make una dey know the kind people wey be say e dey come lodge, and make una dey mark them closely. As this one, I believe say maybe dem mark this one closely, na make am e no succeed. If not, e for succeed, this girl now be don OT loss. So you understand me? So it is high time all these girls, make una know wetin una dey do. The youth, dem dey kpai every day, every day, every day. Most especially young girls. The ones wey no kpai, say e go do BBL, e go dey enlarge the bobo, or the boys wey dey go dey kpai because say one or two things dey happen. Make e stop. I come in peace. Share this video, make others see am. Ciao.